warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurulillah wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Saudaraku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tidak lupa untuk kita senantiasa bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat-nikmat yang Allah berikan. Mudah-mudahan Allah selalu membimbing kita, menuntun kita menuju jalan yang Allah ridha. Amin. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari bila kala di akhir. Amin Allahumma amin. Menyambung kaji kita Jumat yang lalu, di mana kita bincang sebuah hadis dijelaskan, iza kana yaumul qiyamah kharaja syai'un min jahannam ismuhu rais. Apabila datang hari kiamat, maka muncul seekor binatang dari neraka jahanam yang bernama Urais. Min waladil aqrabi, dia sejenis kalajengking. Tuluhu ma bainas sama'i wal ard, panjangnya sepanjang langit dan bumi. Kita dah bahas, tak tahu saya diulang lagi. Wa arduhu minal masyriqi wal ilal maghrib, lebarnya selebar timur dan barat. Ya, kita tahu bumi ini bukan besar lagi bintang daripada bumi. Kita tengok bintang berapa banyak. Jadi kalau tengok bumi ini sangat kecil menurut pandangan Allah. Ya. Fa yaqulu Jibril alaihi salam, ya Quraisy, ila aina tazhabu wa liman tatlubu. Maka Quraisy bertanya, maka malaikat Jibril bertanya, wahai Quraisy, engkau mau ke mana? Cari siapa? Itu. Fa yaqulu, maka Quraisy berkata, ini sekedar mengulang balik biar nyambung. Khamsatun nafar, aku cari 5 kelompok manusia. Mudah-mudahan kita jangan masuk kelompok inilah. Al-awwal tarikus salat, yang pertama orang yang meninggalkan salat. Kita dah bahas, tidak diulang-ulang lagi. Wasani mani'uz zakah, orang yang enggan keluarkan zakat pun kita dah bahas. Kita bahas yang ketiga. Wasalis, yang ketiga. Siapa yang ketiga? Al-walidaini, akun walidaini. Yang ketiga yang Quraisy cari siapa? Anak yang durhaka pada orang tua. Saya sedikit menyentuh. Sekarang ini dah zaman yang mungkin. Dulu anak takut dengan orang tua. Sekarang orang tua takut anak. Ya kan? Itu sekarang dah terjadi. Apa lagi? Kita ini disuruh berbakti kepada orang tua. Tapi sekarang terbalik, orang tua pula berbakti pada anak. Cuba tengok sekarang. Anak dah kahwin, anak tu punya anak lagi, suruh mak dia jaga.
Ya kan? Suruh mak duduk rumah dia, jaga anak, masakkan anak. Jadi akhirnya mak berbakti pada anak ini. Sekarang ya tapi tak tahulah nak cakap. Memang ada keadaan. Jadi betul apa yang Nabi sudah bayangkan dulu, sebahagian tanda-tanda dunia mau kiamat apa? Seorang tuan melahirkan seorang hamba melahirkan tuannya. Itulah dia. Seorang hamba melahirkan tuannya. Mak dia jadi hamba, anak jadi tuan. Itu. Jadi anak yang durhaka. Saya ingin mengatakan apa? Kalaulah orang tua kita masih hidup, Nabi mengatakan apa? Kalaulah ibu bapa engkau masih hidup, atau salah satu di antara mereka masih hidup, tidak membuat engkau masuk surga, maka engkau adalah anak yang celaka. Sebab apa? Ridha fi ridha walidain wa sukhtillah fi sukhti walidain. Ridha Allah tergantung ridha orang tua, dan murka Allah pun tergantung murka orang tua. Biar tiap tahun dia pergi haji, biar tiap bulan pun dia umrah, biar berjuta-juta dolar pun dia bersedekah, tapi kalau dia menyakitkan hati orang tuanya, subhanallah, surga haram dia masuki. Ya. Dalam kitab Wasiatul Mustafa itu disampaikan Rasulullah kepada Sayyidina Ali, ya, dalam kitab Wasiatul Mustafa, wahai Ali, di pintu surga tertulis 3 kalimat. Apa tulisannya? Anti muharramatun min kulli bakhil wa aqul walidain wan nama. Aku, kata surga ini, diharamkan masuk oleh setiap orang yang bakhil, yang kedekut, dan anak yang durhaka pada orang tua. Jadi sebanyak apapun amal ibadahnya, tiap tahun pergi haji pun, mungkin jutaan dia baca salawat, jutaan mungkin dia baca tasbih, berzikir, tidak ada manfaat buat dia kalau durhaka sama orang tua. Maka saya katakan, bagi kita yang masih punya orang tua, bahagiakan dia, senangkan dia. Cuba cari. Saya ingin mengajak saudaraku untuk mencari. Carilah anak yang durhaka tapi sukses. Itu tak ada. Tak jumpa kita. Rata-rata anak durhaka bermasalah. Tapi insya Allah anak yang taat pada orang tua, taat pada Allah, itu sukses. Bahagia, walaupun secara materi mungkin dia kurang, tapi kebahagiaan ada sama dia. Kalau anak durhaka mungkin materi dia ada, tapi hidupnya tak tenang. Ya, itu satu. Saya ingin mengatakan apa? Ini sama ada betul atau tidak, tapi kita rasakan. Cuba sekarang kita sebagai orang tua, ya, sebagai orang tua barangkali. Kalau anak duduk dengan orang tua, anak duduk di rumah orang tua, dia tak rasa menumpang. Dia rasa itu rumah dia, ya kan? Bila orang tanya, engkau duduk mana? Duduk kat Ogam. Senang dia cakap, Ogam. Dan dia merasa itu rumah dia. Tapi kalau orang tua duduk dengan anak macam mana? Tinggal dengan anak. Cuba tanya dia, Pakcik duduk di mana? Dia lama jawab. Pakcik duduk mana, Pakcik? Saya sekarang numpang. Dia tengok, dia tak berani nak sebut duduk kat Hougang tu, dia tak berani cakap tu rumah dia. Kadang sedih kan kita. Sedih. Macam mana haji? Ya kan? Berani tak kita duduk rumah anak cakap,
awak duduk mana Ji? Kat Hougang. Lepas tu cakap, saya sementara waktu ni duduk dengan anak, ya kan? Tapi anak seperti ni, kau duduk mana? Hougang. Rumah kau? Rumah aku lah. Betul kan? Allahu Akbar. Betul tak Ji? Betul lah. Betul saya katakan. Kalau anak dia duduk rumah orang tua, anak duduk rumah orang tua tu, anak teringin makan apa, dia akan cakap dengan mak bapak dia, mak, teringin nak makan inilah. Dia boleh cakap, lama tak makan, mak tak buat ni lama dah tak, ingin makan tu. Apa dia? Asam pedas tu lah, mak, kepala ikan, jahat, mak buat best, mak dia masakkan kan. Tapi kalau mak duduk sama anak, dia teringin makan, berat nak cakap. Betul? Berat nak cakap. Begitulah nasib orang tua. Makanya saya katakan, sebenarnya kita memang sebagai seorang anak, jangan sampai orang tua itu bertanya. Itu. Maka sekali lagi saya katakan, sekali lagi yang masih punya orang tua lah, yang masih punya mak bapak, ya kan? Cuba balik nanti tengok wajah orang tua tu. Dia tak minta banyak sekarang tu. Dia tak minta jalan-jalan pergi mana ke tidak, kerana kakinya dah tak kuat. Betul tak? Dia bukan nak tengok mana-mana, kerana mata dia pun dah bukan tak awas sangat pun. Apa yang diminta? Yang diminta perhatian. Haji berapa umur Haji? Dah 70? 73? Subhanallah. Tengok, tanya dia. Apa yang kita harap dari anak? Bukan duit, tapi perhatian kan? Tengok. Perhatian. Bila anak datang, kita happy sudah. Ya kan? Yang sedih apa? Dah telefon 2-3 kali dah. Busy. Nanti bila orang tua meninggal, sibuk pula menangis. Cuba tengok wajah mak kita, senyumnya, Allahu Akbar, macam nak jatuh air mata. Cuba bayangkan ya, orang tua kita. Makanya saya heran, kalau ada anak tersinggung dengan mak bapak, ini tak patut. Tak patut. Tidak ada istilah anak tersinggung dengan mak bapak. Ya kan? Ada kan anak tersinggung. Kenapa engkau aku kecil hati dengan mak aku? Aduh, mak silakan. Tidak ada istilah anak kecil hati dengan mak bapak tu, tak ada. Bayangkan dalam Quran mengatakan saja haram, apalagi yang lain. Di mana kita kecil hati? Cuba perhatikan ya. Berapa tetes darah dia sudah keluarkan ketika melahirkan kita. Berapa keringat peluh dia keluarkan dari badannya. Mak bapak kita membesarkan kita. Berapa banyak tenaga dia keluarkan, berapa banyak duit dia keluarkan nak besarkan kita. Kenapa kita pula kecil hati? Kenapa kita boleh tersinggung? Ya kan? Itu. Ada anak yang kecil hati. Oleh karena itu, sahabatku, saudaraku, yang punya mak bapak, saya pesan betul-betul, jangan sakiti, jangan kecewakan dia. Bahagiakan dia, senangkan dia selagi hidup. Kalau dah tak ada, baru terasa kata orang. Macam saya dah tak ada mak bapak, tak tahu kalau Haji masih ada. Macam mana rasanya tak ada mak bapak? Ya kan? Rindu kan? Betul tak? Baru terasa. Tapi yang punya mak bapak, saya katakan, rajin-rajin melihat dia. Kalau kita dah berumah tangga, problemnya apa sekarang? Problemnya satu. Saya ingatkan kita semua,
kebanyakan suami bila dah berumah, laki-laki ya, bila dah berumah tangga, ini dia lupa mak bapak dia. Dia tak boleh. Aisyah itu pernah bertanya pada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, siapakah orang yang berhak aku taati? Kata Rasul, suamimu lah, suamimu. Lalu terhadap suami, siapa yang wajib dia taati lebih dahulu? Orang tuanya, ummuhu, mak dia. Ini sepakat ulama, tak ada yang bantah. Kita ni laki-laki sebagai suami mesti mengutamakan orang tua kita daripada isteri. Ini kalimat mengutamakan. Jangan, sekali lagi saya katakan, jangan gara-gara isteri, takut isteri, sayang isteri, tunduk isteri, durhaka dengan mak bapak. Saya ingin sampaikan sebuah hadis yang panjang, riwayat Ibn Hibban. Hadis ini selalu saya sampaikan. Peganglah kuat-kuat hadis ini. Ingat baik-baik hadis riwayat Ibn Hibban. Apa kata Rasulullah SAW? Ya ma'saral muhajirin wal ansar, wahai orang muhajirin dan orang ansar, bima faddala zawjatahu ala ummihi fa'alaihi la'natullah. Kalau ada di antara umat aku seorang suami tunduk pada isteri, takut pada isteri sampai durhaka dengan kedua orang tuanya, gara-gara isteri durhaka dengan mak bapak, fa'alaihi la'natullah, itu suami yang dilaknat Allah. Suami yang dilaknat Allah. La yaqbalu sarfun wala adlun, ay al-fara'id an-nawafil. Tidak diterima ibadah suami itu, baik yang fardu maupun yang sunnah. Bayangkan, itu satu masalah. Kalau kita durhaka dengan mak bapak, ya kan, ibadah ditolak. Selanjutnya dalam hadis yang sama dikatakan apa? Anak yang durhaka kepada kedua orang tua itu kalau dia meninggal dunia, lisannya tak boleh nak sebut kalimat la ilaha illallah. Karena Nabi bersabda, sukhti ummihi hajaba lisanahu an sa'adati la ilaha illallah. Murka ibu pada anak, marah mak pada anak, akan mengunci lisan anak untuk menyebut kalimat la ilaha illallah. Hati-hati. Jadi sekali lagi, bagi kita yang orang tuanya masih hidup, mak atau bapak masih hidup, pasang niat baik-baik. Aku akan bahagiakan mak bapak aku. Siapa kita nak bahagiakan lagi? Saya nak tanya. Saya minta maaf. Kita boleh ajak orang makan open table, kadang-kadang kan belanja $50, $100, kita boleh belanja kawan $100. Kenapa belanja mak bapak tak boleh? Ajak sesekali dia makan keluar. Betul tak? Ajak sesekali. Bahkan saya katakan ada ini satu contoh. Ada sahabat, dia selalu berniat dan selalu berhasil. Tak apalah kita amalkan. Dia kalau cakap gini, kalau aku dapat rezeki ini kan, ini dia contohlah. Kalau aku dapat rezeki ini, insya-Allah aku nak ajak mak aku makan sedap-sedap di mana pun. Dapat. Kerana niatnya itu. Saya pernah, ini pengalaman. Tapi bukan saya bukan riak, bukan. Auzubillah min zalik. Ini sebagai pelajaran. Satu hari, ini cerita betul. Waktu mak saya masih hidup, dia paling suka dengan mangga Thailand tu, yang besar tu kan, mangga Thailand. Itu kan kampung saya mana ada kan mangga Thailand, ada mangga biasa aje. Dia pernah makan mangga Thailand, sedap. Sekali saya balik daripada Singapura,
lupa bawa mangga Thailand. Lupa. Tak ingat lah. Sekali saya balik dia tanya, tak bawa mangga Thailand tu? Oh, lupa mak. Oh, mak teringin betul. Tahu tak, saya tak sempat duduk makan, saya ambil ferry balik Singapura lagi. Kerana saya takut. Dia teringin, takut nanti tak sampai, mana tahu dia pergi. Ya kan, menyesal dengan kita. Itu. Bukan mengatakan apa tidak, nak jaga perasaan. Dan saya pernah kasih mak saya duit. Saya kasih duit, mak kira lah sampai penat jari mak ni, ambil lah. Tapi namanya orang tua tak macam kita lah kan. Kalau kita mak bagi gitu, kira lah berapa kau nak, kita sapu habis lah. Mak tidak, tak mau dia. Itu. Nah, okey. Karena itu saya mengajak kita semua yang masih hidup, pasang niat. Pasang niat. Aku nak bahagiakan mak aku. Itu niat kami pasangkan. InsyaAllah semua cita-citanya, semua hajatnya insyaAllah Allah kabulkan. Yakin saya katakan. Yakin. Nah, kita berniat begitu. Ya. Nah, kalau orang tua dah meninggal macam mana? Nah, ini. Saya teringat seorang ulama mengatakan apa? Dalam Al-Quran ada ayat yang mengatakan anis kurli wali walidaika. Ini barangkali kita yang tak ada mak bapak amalkan. Anis kurli wali walidaika. Kata Allah, firman Allah, bersyukurlah padaku, kata Allah, dan bersyukurlah kepada kedua orang tuamu. Bagaimana caranya? Dia dah meninggal. Bersyukur pada Allah tentu kita solat. Salah satu bukti syukur kita solat. Nah, selepas solat, saya ulang balik, selepas solat, jangan pernah melupakan doakan mak bapak. Selepas solat, tetap doakan mak bapak. Kalau kita buat macam itu, berarti kita dah mengamalkan ayat ini. Apa beratnya mendoakan itu? Ya kan? Allahumma ighfir lana dzunubana, ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan dosa kami, kedua orang tua kami, termasuk mak mertua. Tak apa, baca Allahumma ighfir lana. Ya, jangan Allahumma ighfirli, boleh Allahumma ighfirli, tapi kita ego lah, mak bapak kita aja, mak bapak mertua kena doa jugalah. Itu. Jadi setiap kita solat, lepas solat, amalkan, doakan orang tua kita. Tak tahu bahasa Arab, okey, bahasa Melayu. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku dan dosa kedua orang tua kami. Kau sayangilah dia sebagaimana mereka sayang dengan aku. Selepas solat. Itu satu. Yang kedua, banyak bersedekah dengan niat berikan fadilah pahala dengan dia. Nah, boleh sampai ke pahala itu? Itu pertanyaannya barangkali. Ada orang kata tak sampai. Okey, kita tak bantah, biarlah. Kalau dia kata tak sampai, silakan. Tapi menurut saya sampai. Mana dalilnya? Kan ditanya mana dalil sekarang. Kita ambil kias. Imam Syafi'i punya dalil 4. Satu, Quran. Kedua, hadis. Ketiga, ijma' ulama. 4, kias. Quran dia jelas. Hadis jelas. Habis itu apa? Kalau kita tak faham Quran, tafsirannya. Contoh, dari mana kita tahu satu Ramadan? Ulama bagi tahu. Besok puasa, kan ijma' ulama itu. Kan kita ikut. Ya kan? Nah. Kita bayar zakat dengan apa? Dengan duit. Mestinya kan dengan apa yang kita makan. Betul tak? Zakat fitrah maksud saya.
Mestinya kan apa yang kita makan. Tapi ternyata kan kita ada pakai duit. Itu kan dari fatwa ulama. Kita ikut. Yang ketiga, yang keempat, kias. Mana kiasnya? Kita disuruh menghajikan orang tua, badal haji. Ada kan badal haji? Nabi suruh badal haji. Kalau tak sampai pahalanya, kenapa Nabi suruh? Itu dalil itu. Ya kan? Yang kedua, kias. Mana kiasnya? Pada satu hari Rasulullah SAW lewat satu kuburan, dia potong pelepah kurma. Pernah dengar cerita tu kan? Dia potong pelepah kurma, dia letakkan di atas kubur. Letak. Sahabat tanya, "Ya Rasulullah, kenapa engkau potong pelepah kurma letak atas kubur?" Maka Rasulullah mengatakan, sungguh mayat di dalam kubur sedang diazab Allah. Dia sedang diazab. Aku berharap selagi pelepah kurma ini daunnya hijau, diringankanlah kubur ini, azabnya. Kenapa? Karena setiap makhluk yang hidup itu, tak kiralah manusia, tumbuh-tumbuhan, itu kan bertasbih kepada Allah. Pohon kurma, daun kurma itu bertasbih kepada Allah selagi dia hidup. Nah, sedangkan daun kurma itu tidak memerlukan pahala. Faham kan? Maka diharapkan pahala tasbih pohon kurma, batang pelepah kurma itu diberikan kepada arwah di dalam kubur. Kalaulah pahala pelepah kurma boleh sampai, apatah lagi pahala anak. Ya kan? Itu kiasnya. Perbanyak sedekah. Satu apa? Siapa kawan mak bapak kita? Kawan akrab dia betul. Kawan baik dia. Kalau kita cakap apa? Kawan kamcingnya lah. Kita silaturahim. Cerita macam mana orang tua tu. Dia bawa lah sedikit makanan. Itu sangat menyenangkan orang tua dalam kubur. Dan adik-beradik aku. Sebab kalau adik-beradik tak akur, adik-beradik bergaduh, itu efeknya pada orang tua di kubur. Banyak orang tua sekarang diazab di kubur gara-gara apa? Gara-gara anak dia bergaduh. Pasal merebut harta warisan lah, macam-macam. Ya? Jadi itu pesan saya, yang masih punya orang tua, jangan lagi berfikir panjang, buat baik mak bapak, bahagiakan dia. Ya, pepatah mengatakan apa? Kalau engkau jadikan orang tuamu sebagai raja, maka rezeki engkau bagaikan rezeki raja. Tapi kalau engkau jadikan emak engkau sebagai pembantu, maka rezeki engkau rezeki pembantu. Dan carilah, saya selalu mengatakan carilah. Anak susah, anak jadi miskin gara-gara tolong orang tua, tak ada. Pergilah cari. Jadi itu. Jadi siapa yang durhaka nanti, maka dia akan dicari oleh Quraisy. Nah, kalau kita tak mau masuk dalam kelompok ini, jadilah anak yang soleh. Okay. Okey, tu. Selanjutnya yang dicari siapa? Warabi' saribul khamar, peminum arak, pemabuk lah. Inilah manusia kan. Innamal khamr wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali syaitan, kata Allah. Arak, judi, bertemu nasib, berhala, itu semua amalan syaitan. Saya dalam bab arak ini saya jelaskan, dalam sebuah hadis dikatakan apa? Al-khamar umul khaba'is. Arak itu ibu segala maksiat. Faman saribaha, siapa yang meminum arak, la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma, maka Allah tidak menerima solatnya
selama 40 hari. Fa in mata fi batnihi, kalaulah dia mati sedangkan arak berada dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka kematiannya sama dengan kematian orang jahiliyah. Ibnu Mas'ud radhiyallahu an berkata, kalaulah ada, dan saya percaya kerana ini sahabat Nabi yang dekat, kata Ibnu Mas'ud, ini pernah saya sampaikan di mana-mana lah, kalau ada orang mati pasal minum arak, kata Ibnu Mas'ud, sahabat Nabi, kalau ada sahabat, kawan, kenalan mati pasal minum arak, silakanlah engkau solatkan. Kata Ibnu Mas'ud, silakanlah engkau solatkan, mandikanlah dia dan tanam. Selepas ditanam, tunggulah 2-3 jam. Apa kata Ibnu Mas'ud? Mari kita sama-sama datang ke kubur dia. Galilah kubur itu. Tapi sebelum digali kubur itu, gantung kaki saya ke atas, kepala ke bawah, dan letakkan pedang yang tajam di leher saya. Silakan gali. Saya bersumpah, tadi waktu dia ditanam, wajah mukanya hadap ke mana? Kiblat kan? Kiblat. Kata Ibnu Mas'ud, galilah. Saya bersumpah, pasti wajahnya sudah dipalingkan dari kiblat. Kiblat tak mau terima. Kenapa? Karena orang jahiliyah mati tak menghadap kiblat. Ya, kalau kita boleh menghadapkan wajah orang tu ke kiblat, apa susahnya malaikat nak pusing? Tak susah pun. Ya kan? Jadi termasuk dadah lah saya katakan. Bukan memabukkan. Kullu maskirin kasiluhu faqalilu haram. Apapun yang memabukkan, baik banyak sedikit haram. Ya. Kita pun sedikit sedih jugalah. Banyak di antara orang Islam yang muda terlibat dadah kan. Cukup sedih lah saya katakan. Cuman saya pesan, kalau ada keluarga kita barangkali jadi korban dadah, saudara kita atau adik beradik, saya pesan, orang hisap dadah ni sensitif dia. Dia tak boleh tersinggung. Nak tersinggung dia balik lagi nanti. Dia tak boleh banyak fikiran. Kita jangan berikan dia rasa kecewa lah. Jangan sisihkan dia. Dia kerana disisihkan itu jadi dia balik lagi. Tidak. Dekati dia. Dia haus dengan kasih sayang barangkali. Dia haus dengan perhatian orang tua barangkali. Sementara orang tua kadang-kadang bila anak sedadak dia kutuk. Kau apa nak jadi? Dadah tu lah ingat kau. Jadi yang dimasukkan itu aja hari-hari kan. Jadi dia jadi boring. Jangan. Tapi tidak, peluklah dia. Saya ada satu orang tua, saya tak sebutlah. Kalau saya sebut, dia popular lah soalnya. Anak dia popular, muzik popular semua. Di Singapura memang popular, di Indonesia popular, Malaysia pun popular. Dia grup muzik gitu. Dia 3 beradik tu, satu grup tu. 3 ke 4 beradik. 4 isap dadah. 4. Tak salah tu, 4 isap dadah. Tapi mak dia tidak pernah menyisihkan anak. Walaupun anaknya isap dadah, dia tahu. Dia tetap pujuk, dia tetap merayu, dia tetap baik, dia tetap dia sayang tetap. Akhirnya anak itu sendiri sadar. Alhamdulillah. Sekarang dia tidak lagi terlibat. Kenapa? Karena dah tak sampai hati tengok mak dia. Cuba kalau mak dia, kau apa buat? Dadah tu lah. Sikit tu lah dia. Jadi dia boring tau. Oleh kerana itu pesan saya itu, kalau ada keluarga kita yang terlibat dadah, barangkali korban dadah lah, jangan disisihkan, jangan dibenci. Kita dekati dia. Jangan kutuk dia, jangan. Kalau dikutuk juga makin jauh dia nanti. Ad-dinu nasihat, agama ni kan nasihat. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Saling bertolong-tolongan dalam perkara kebaikan. Kita tak suka orang minum arak, ya.
Coba bayangkan ya, seorang minum arak, katakan iman ini pasti keluar, Tidak mungkin orang itu minum arak kalau imannya masih dalam hati, itu tidak. Imannya keluar, dia berzina, iman keluar. Nah, ketika dia minum arak, iman sedang di luar, lalu mati, ini mati yang tidak beriman, itu masalah. Itu makanya tadi saya katakan apa? Nabi mengatakan apa? Al-khamar umul khaba'is, arak itu ibu segala maksiat. Faman saribaha, siapa yang meminumnya, la yuqbalu salatuhu arba'ina yauma, tidak diterima solatnya selama 40 hari. Kalau sudah solat tak diterima, yang lain tak diterima. Fa in mata fi batnihi, andai kata yang minum arak ini mati, arak masih dalam perutnya, mata maitatan jahiliyah, maka kematiannya sama dengan matinya orang jahiliyah. Makanya Ibnu Mas'ud mengatakan, orang jahiliyah mati tidak menghadap kiblat. Maka orang yang minum arak mati karena dia Islam, kita hadapkan ke kiblat. Maka kata Ibnu Mas'ud, pasti kalau kita boleh hadapkan wajahnya ke kiblat, apa susahnya malaikat nak pusingkan kepala dia dari kiblat? Tak susah. Oleh karena itu, sekali lagi kita bersyukur kepada Allah terhindar dari arak, satu. Tapi kita jangan mencela orang. Jangan mencela, takut nanti kalau kita mencela kita jadi korban nanti. Tak usah. Tapi kita menasihati kawan. Jangan pula, apalah kau ni nak jadi apa kau? Jangan. Jangan. Sebab makin dikutuk dia dah terkutuk, dikutuk lagi. Susah. Tapi dekati dia. Okey, selanjutnya. Yang kelima terakhir. Wal khamis al-mutakallimu fil masjid bi kalamid dunya. Yang dicari oleh Quraisy nanti di akhirat siapa? Orang yang suka bercakap-cakap di masjid bab dunia. Masjid rumah Allah. Pembicaraan kita tidak terlepas dari zikrullah, tidak terlepas dari ingat Allah. Cuba sedikit. Jadi kadang-kadang memang ada juga lah, kita harus akui lah, kadang tersasul juga kan bercakap soal dunia, yang mudah-mudahan Allah ampunkan kita lah. Cuba terakhir, kita nak masuk rumah orang aja ada adab. Betul tak? Masuk rumah orang ada adab. Takkanlah masuk rumah Allah tak ada adab. Saya minta maaf. Maka adab masuk masjid banyak orang tak tahu. Hadis sahih riwayat Muslim. Apa kata Rasulullah? Iza dakhalal masjid, apabila kamu mau masuk masjid, kita nak masuk masjid, kata Nabi apa? Falyusallam ala nabi, beri salam kepada Nabi, baca salawat. Jadi sebelum masuk masjid, jangan dah masuk bersalawat. Dalam hadis itu, apabila kamu mau masuk masjid, berarti kan belum masuk. Pintu dari mana? Masih ke sini belum sampailah. Baca salawat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Atau assalamualaikum ya Rasulullah. Itu namanya adab. Falyusallam, beri salam pada Nabi. Lalu setelah beri salam, baca doa. Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Ya Allah, bukakanlah segala pintu rahmat di sini. Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Setelah beri salam, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lalu masuk, Allahumma ftahli abwaab rahmatik. Nak keluar, berdoa lagi. Allahumma inna nas'aluka min fadlik. Ya Allah, beri aku karunia yang baik. Sehingga dia keluar dari masjid, insya Allah semua penuh kebaikan. Ya? Jadi mudah-mudahan
kita terhindar dari kejaran Quraisy nanti. Kita adalah orang yang tidak dicari Quraisy. Kita terhindar. Pertama, orang yang dicari itu siapa? Yang akan diazab ke neraka, ditarik ke neraka, orang yang meninggalkan solat. Yang kedua, orang yang tidak mengeluarkan zakat. Yang ketiga, orang minum arak. Yang keempat, yang ketiga, anak durhaka pada orang tua. Yang keempat, peminum arak. Yang kelima, yang suka bercakap-cakap soal dunia dalam masjid. Mudah-mudahan kita terhindar semua, insyaAllah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah kita jumpa lagi Jumat depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.